Santai. Inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu kabar gitu. Alhamdulillah, baji'-baji'. Jadi tolang jole pakirinnu tena nabattu karena tena nannapa pakkasiang. Sikamma tong nakke. Iya, jari nakke le'ba' tongi na datte katimbang. Iya, nakke tena jana datte katimbang. Apa ji katte datteki? Bereng-bereng. Lu allappo. Ah, nakke bambang panas. Iya, iya, iya. Jari nganu mintu. Alhamdulillah. Saya baik-baik pakkasiang. Kabara' kapialuji intu. Iya, nakana tau masuk angin punna bahasa Indonesia. Iya, punna Mangkasara'na nakana nipattamai ri anging. Maka ngoloki mae injo anging. Ri kamuruai. Tau nakkulle masuk angin. Sambalu apa ngaseng tu maki pare sambalu ri balla'-ballatta. Nia'-nia' tommo jadi nujeng anu, mempo-mempo nakana, "Oh, mereka punna kulangngere' nujeng siang tulana." Kade tae rumallangka, patoli jiri-jiri. Tena antu mae apa pakkulle nibambangi. Nia' injo kacima ingkara-kara mangaribi pi. Iya, le'ba' pi asara' biasa. Iya, le'ba' pi asara' mae nibambangi, jari wattu pa'buka nampa pi. Iya, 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 iya. Tapi tena ngapa punna niramen rinni-rinni pa nibambangi. Iya, kulle tonji ya. Sinampa pa niparikantongi motere. Aha. Jari Detto, la kopi-kopi apa rong anne langsung nisarei? Iya, nakana tau sari'battang, nakana sarei kopi-kopi biasa iya ro disarei. Papparapa empo dong. Papparapa empo. Pappenteng kulantu, nappasila' mata, nappasiara' ta'dodo. Passila' mata tu ka gassing napelari jaki samba. Iya, nakana anjo nakada-kada soala nakana tau tenaja natinro kammanji-manji. Iya, iya, pappenteng-penteng kulantu. Iya. Ngapa tu mae kabaratta Della Jair Dentata? Panagas pammopporang tena kubattu buka ri ballatta nasaba' nia' tong acara rate ri kamponga. Iya. Nah, naisseng. Iya. Bapak Ibrahim Dembeta ri Petrang. Iya. Iya. Oke deh. Ngapa tu mae raya ri kompleks ini? Ibu Haji, Ibu Haji Nana, siagang yang ngasenna kompleks ini. Iya. Nanisare anne kopi-kopi palam apa-apa. Karena tau apa, pasatu raya. Pangnguru' cendol. Deng, Detto la. Yo. Allaka bismillaka bedeng uru kena nguru pakaramulanna, nakke nusari jendita ka iya bapale. Kelong maki, Detto la, kelong maki. Nakke nusari sakenna ji tette apa, tapi pammopporang punna lasulu kelong. Ka punna kairiki pakalukanang sai. Cocoki. Jangan simpan dalam hati ya. Simpan di atas kepala. Ahai. Alleka kelo tonja kadene manna tunaan nileka manna tarraka masaku manna taena matodong kusaringang dile. Manna taena kelonta nikatenea, ko ikatte baraka masebara nia' sike'detta, inakke nia' manna lawartania. Ero' jaki punna lawara pude. Sambara yang penting janna. Alleka lakuapa miki nakula kupamate-matei, talabayuang appone ka iya bapale. Talabayuang. pa'bayuang, katalaleko pa'irate, kamanna irate leko namette memangi palang. Karapa inaungka tu salloki bayuang. Alleka nodangiji kutaenri wattu tabayuang, kamanna cellaya kukokko sede. Ngapi cellaya itu? Manna cellaya kukokko ilabba ngasengi kukasia, ka punna kuinung kopi na nakuiruki baji'-baji'. Aku pada makkana leto masih lila. Nakasarring kamma, nakasarring kamma. Apa tala leto kiri libur sapu kanana? Sarangatta. Alleka lakuapa miki nakula kupamate-mate, tala erona makkuela. Tala erona makku lanipabunting akkaro-karo, punna bunting tamangi anileka tena kutonto. Kadi pakamangena nasuro pakkebuna. Eh, malas deh. Kaddoro tomma. Apa pai? Alleka bela allemi nyamang ajarang mate ajarangku. Inakke le'ba' mantolo karae. Inakkemi le'ba' bai natandindangnge ko punna numala ijampi kana numala ko ibarung. Punna mantale ibalo tibai mami. Alleka tuju teami, nakke tuju ero, tuju mappalinga-linga, tuju mangkana matodong andile. Tuju mangkana kawanna lalami nyamange tapala-pala lamana inya tamakungaia. Tupatajaya kalenna galle latea memang. Pataja memang kalenna. Ya. Annaka tapatea, annaka tawaranatea, tapakina baji, kagarringa sallo sede. Garringa sallako ri pamole-moleang, kuli pakaero ri ia mingka mono kiawa. Takungai na beseri allo bangngia. Iya tawa cocok. Apalagi bulan puasa kamma anne. Tidak baik beser. Tidak baik. Lebih baik silinggis. Allaka apa kana kadusaka apa kana panunjoka punna cinina jamanu dile. Punna cini'na amma'nu kapakamami nyamaya, na cinna cini' kurinni kutena mo nalleso-leso. Mingka tokke kacini' jarina pattinggala'na. Inai tanja tokke deh tola? Tokke. Oh. Kana gassing. Ngape lari setelanna? Allaka wasi-wasimi nakke ri bangngia kukana je'ne' matannu, anging mamiring kaberenga dile. Anging mamiring kukana anya pasanna batu, teako pasang-pasangi punna cinna memang tongko. Kalennu sada nampai baji' kasianna. Allaka punna singai intu tau matea kore maki toa, nakapako sallangang dile. Nakapako sallang taua, nakamatojengko manna kapangianga se'reja sela sibatu desa. Kateako manna ki punna tena janu kamma. Namasarring kamma sibatu desa. Kakamma kangku. Di, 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 di. Ma'nassa sibatu desa, man. Injo tau baji'. Alle kana-kana ero' kalenna gare, nampa sibaka jappasa, mae to sako ammempo dile. Maeko mempo Mako nakuasengi pa'risinuko, pa'risi mattonga-tonga, ero' tonga tea tonga. Naballo tonga, napadongo-dongo tonga. Alleka tena parika pa'risi lamona sipulla manggalle nyawa, kodi natonji kusaringi nakke bappale. Kodina tonjiko punna kuboya na tena kukakuciniki ri subangi lappanrai assapeda. Iyaki sengka halala punna lamae. Harata. Annaka kadarana minjo nikuni laenna matulusu manrai, mallaki bereko iya male. Kadarana mintu na. Mallaki bere nisuro appallu kopi, le kadoronna minjo kau naniparemu papallu. Anjo kolo kanre punna nia' tula bunti. Appejarra kontu. Nabahas taua ri. A'jari baski. A'jari baski taua, digaji dong. Iya, nakala konci dong. Iya dong. Alle kala kusoangi kanre kula kubibiki juku, kuboli mami kusaring andi. Kuboli mami andikku kunawa-nawako, punna kurutukku itu kurutukku nawa-nawa. Kalibangngang attolo nakuaseng memang. Ah! Ah! Alhamdulillah. Alle kakamangku minne kapang andi lekkana nalili matau, canga-cangaku kusaringang male. Canga-cangaku bateku ngerang pamai, ko nampa kipara pamai, na suruga mo nigappa. Kunjungang mama punna batanna kalengku. Iya, iya, iya. Alle kabarannu calomo cabang, tea andi lekko nurannu mantala cinna, kau pateako iya karue. Ikau patea. Ikau patea namalonjoko parisikku, ko tena parisi lamono sipulla mangalle tonyawa. Kodina atangi punna nia' konutea. Leko tena kutea ri katere tolakami kapikkiri karoro, kasinga lampako iya manile. Takungaina ko tinroa kale-kalengku, na kau tinro ri balanu, nakke tinro ri palana. Kau sunangi nakke daburung lamo. Sipa itu tinro ri palana. Sipa itu ri anging. Lako garring apa minjo nikuni, lako nania' kamma dudua, manna tinrona kucini' masede. Manna tinrona tinro jangang-jangang mami, ko tinro dandarakko na uttu-uttuko ri sambulaya. Nanuciniki lili lingga-linggangang. Iya, iya, iya. Tinro jambang ko. Leko manna lelengi nakke bukkulangku, dileka le'ba' tojako najina, tana patinro mantongko kucini' masede. Tana patinroko manna nasipa' tantu, tinro lalo mako naung juju-juju iliman. Kunawa-nawa sarre nulaganna' rua. Ina dipammarui. Tena taola melahirkan. Nania' kompina. Allaka kamma tumpi-tumpiang nileka kukokko, kukoki sikede, nakukanyamami naunga iya ri kede. Kokkoki. Se, pa'ledoanna ditula. Iya, kukanyameko, nakuassemmi kasianako, nampa pinjala kubipinrang gaselami nyawaku. Gassing ini iya batte bibinna temangku. Alle kabela alle minjo pada mangejara mate ajarakku, inakke le'ba' iya mondile. babaina tanindanga, apa memang kukana jarang liara ijampi, kamingka nukana nipagagapi sa'manna. Lako teako tara ilu tatara mitane pamangka pasallonako iya manile. Kapasallonako napakkulleki sicini, kucini na ri alloa kusonana punna bangngi. Kupelaki poeng lipa kunrapa-rapa. Namanrapa-rapa kau. Alleka naita matana tutandi leka punna le'baki nusero, kabokami lampanu jamange musele. Pokokna pada anrupaya ri sinaboli, ko parisikku ri kalengku tae'mi lomo-lomo. Kadeki colo kanremi lalang lombongang. Iya, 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 iya. Alleka barisika, alle lappako mange anni leko sipulla la'baki memang batanna kalenna masede. Batang kalenna kakalungi iya majajari, kadennia madaku na tatanna berasa. Saloma kabatinro manjo ri bentenna. Alleka napapimmempo namangena kubisiki ammana, panrama tongi anatta ko iya ammale. Panraki natta ko nia' garrinna nacokkole, garring apa minjo nikuna ma'numbu tinarrana. Iya kutane parisina kalimbu. Tahai. Maka parisi apa? Ai, tea mingkana daki pinumpang. Alle nakusettami kubata ijang alle baka bayao, katoro kanyina kucini osede. Toro kanyina punna naungi ri butta iya, takkuteka bijanganna tappilollo mikitina, batanna kalenna ri kurungang talanrasa. Alleka napalabari tu baenna bisiki ma'mana, teaki sallaka iya masede. Teaki salla nakke nakukariboko, punna nakukarepaing alleko lipanu kalim. Mangngalleko bone padunganna nupalangga. Alleka lakupinda, kupinda bila kuanjo lagu, ja bedengi ri sumpanga ri kau ri sumpari napangngalle bumbu, napari-pari nakaina bela, jaranga begini ko napangngalle. Alleka toko-toko ja nakke makarua, alla ding, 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 ding. Alle punna langngalleki toko, napakabajiki ding suna. Oe dai, ka punna kairi nakakaliki penonton. Iya, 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 cocok taua. Mana kasi punna kairi parikal-kalangi. Alle kalima naung kode battompa ja, bedaki kutaga munguri, kebe kutaga muri. Ika kakalana isa kalinna pole tisana bogi dipanya batini ika ike pangajaku kakakalana. Alle naku kakale kakali jangi pole. Alla tu dingi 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 dingi. Alle ninja tonja tu kuta nangka pika tena pada ngacigini. Andi kula itolo kumampu tena madena nyoroka. Alle kale maka galle nasolokana ko napanyungke amme di nakke pingiti kada iya pingiti kania matonya tu jodo kutade ko itame kara ila mapada iya maga. Jallaka sangayang kau nijaga jodoh. Alleka mingka suraka nakke sibokoi. Ding, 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 ding. Alle sutura ri bajunna, kolontara ri palikanna. Andi, kuda injo bangi baca ta inakke milalangngari. Iya, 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 iya. Alleka punna kusare kusura, kubujonjo, oh, iko bedeng idawa, lili ka idawa, ngalili, alle miti pabumbu, nampa dipaina ka idawengelo. Jaraka mingiliko alle miti pa. Alleko nacinika ko bela tettanu, alla tiu dingi, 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 dingi. Alle titoa tau toa, alle mai pole tau toa, andi tuaki pole sanging tau toa mami. Alleko tala toai toaku, deka tena ana ji, bede nakke giginna ko iya giginna, na deka dengka matolongi pole ko ibu. Nampa nipaina ka ilo rengelo. Tabari bagi yande tatti bagi sijana kona dikadingka. Alle kata kullena ji bela nakokko. Alla tu dingi, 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 dingi. Alle bajiki ini pasama, ede ni pabulo sibatang. Andi kula itau toa ya nisuro te sipainti. Kenapa na dosa? Apa na? Kali nisuro malli pa'buka. Ya. Alleka punna toa minjo taua katallung rupami, bede nakke bangkana ka iya keppo'na. Keppo' dongko'na bombo, nampa nipaina ka ila beno, beko bicara kami gini ka keppo' dongko'na. Alleka kajaranga dengngeng pango-pangona. Alla dinging, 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 dinging. Alle baji tojengi punna toa, alle punna takka malewai. Andi kuda tippaki mate ri semua tere ri jamma. Alle kamale memang mako uri kau galla inja bidangi paje peke kena ipajengi peke katau toa. Alleka natagagang kau bela amma'nu. Alla tu dingi, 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 dingi. Alleka tajana jitu toa kau bukulenna kuru-kuru. Oi, tarangi matanna mingka jama limanna. Oi. Alle inakke tau bangka mama andi napasulunna sandala'na, nabanyangi lari malla'-mallaki ri amma. Alleka kamana minjo kapang nanilili ri taua batena anji namara-marai mantommi. Maraengmi. Sisalami ulunna. Sialami, tukukura maraeng tu. Alleka punna kamai tu padeng andi tena montu nasajunu talakuturu cinnanu jagai mama nakke punna le'ba' kattoangku. Alleka le'ba' minne tau akkantoro pamila meramea kamana lekonu kucini' rapponu sibatta le'ba'. Alleka nakokkomi lekotta nakalattami rappota kalenta podeng galle nakando ri Bataraya, Batara namako maing die. Alle jaga iaji sarena ditolaka punna bajikko Batara tunrai tommi. Alleka Bataraya monjo cini' iya moto iya nyiko iya lagasi bedeng iya sassala kalenna. Alle Batara naungko mae jaga iyangi cinna naga punna majekko Batara ndi alle mami panoa-noa. Noa-noakkang. Alle kata bellami nakunrang maka tenamo kumamilei. Alle kamanna turoso punna makkang ri pamae andi kateaiji commono kateaiji rosanu batena kusare angngai mae ri nakke. Berarti tena minra pa'mui. Ya, pamai. Pamai. Alle kalumanynyang makusa'ring ri tuna, sunggu mari kasi-asi tenaya mami kusa'ring kukana ri Bataraya. Alle je'ne' injai rate Bataraya pasiballa-balla tongi, pasijalling-jalling tongi, pasipakarawai bede punna padaki sicini'. Alleka punna nia' paeng tau cinna ri balla'na jintu cinna. Ammeru-meruki naung andikku, sayang tojengi paojeka, de' nakke anjo paojeka kugannemi kalau' nakuleko nakke kiri kanang moko mange. Alleka de' nakke anjo pabentor, kupatulonjoki tattuju ilalang dudua nakke manna tenaja doe'na. Alleka nakke teaja niganne punna oya lanuinreng nalle patanna runtung suaki arenna. Alleka punna kucini' konde nakujalling cacing rua anu ndi eroka mate punna nakke lanusayu. Alleka simbolannaji kucini' cacing rua natattakang kasoya talape naturung kabayuanna. Cocoki taua. Alleka punna muko ri alloa, tayanga ri kamisina jagai mami nakke bateku ammolinnaku. Alleka jai tojeng itu nakku mingka ri ballanna toji makuri-kuringi bedeng tayang-tayangi cewekna dae. Anne nakke nia' bayuangku tatinggi taloppo tongi sitaba-taba mantongi kutanrangi lappakkanna anne mae ri ca'dinna saki lenynyero bukkulenna tolonna kureso balo-balo tanikattang. Mungkin taua rajing jama, rajing tuju. Alleka manna dodong nakke manna reke-reke. Manna karisa bukkulenna kubone tonji naung masilamamma pacarang. Alleka sapi tommi, tedong tommi, doi' tommi, tu amma oto tommi, kuparekangi panynyonyo nakama ija kucini' nakke meru-meru ri balla'na. Sarrilla tu panynyonyona di. Alleka punna cinna marikang di tea la'loko teai nakusunrangko binanga nakusareako sala sikede poi laukanna sanro bengi. Alleka manna sapi, manna tedong, manna koko, nupamai ri ballakku tena mato'na kucinna la'bukanaya amma'nu. Alleka nakke tea jari kau lamatoang ri amma'nu sisapa-sapa tanana sapu-sapu lokattonna kuciniki paeng amma'nu ri paddudu iya kosi. Alle pakosini mintu kau manna nacallako temannu. Napau-pau nakke punna lampai ri bungu'na, punna nai' ri dallekanga manna ngula'be ri bokoang pauangi mae janna le'baka tannika. Alle kabutulanga subangi jandaya mari passimba intangaya ruami lipa' ammasana tabosia. Alle itimburu makonrai iya rakka kukalau kajanji kalennu ri tikunga pake sirasa. Yewa. Yo. Yaje. Yo. Alle inakke talanna dokang di punna jangang lelle mamo bolinga tompa nakke sitabanna bukkulengku. Alleka punna le'baka nure tondi angngapa kurang musu kamma tolonnu lampa ngapa kunnenreng kamma. Gombal deh. Alle lakusongi kanre kunarunna jenne matangku ikau minjo ndi kuruntu kunawa-nawa punna kuruntu naung kuitung andi kuruntu kunawa-nawa batenu kusa'ring angngai ri nakke sanna dudu taliwana. Apa are? Apa are? Nama taliwa-liwa kamma? Alle kasanging karroji kukanre. Jenne mate kubibika sanging tunakku beda sulung tamari nyawaku. Alle kanai tommo talanakku talaparisi nyawana kabori bela kusa'ring nampa langkaraki sicini'. Alle punna le'ba' kusticini ammempoki ri sira totolong lampa nakke sangnging ru'na je'ne' matangku tai tojengi tu ngapa anne naru'na je'ne' matangku kebono tonji naung alu-alusu' sikete. Alu-alusu' ni. Alle soe-soena limannu ndi angka-angkana bangkennu kingking lipa'nu kusa'ring lapainro paccinikku. Alle kacini' sanjo linguna andikku mani sarena takkaluppa kaje'ne' ambawa napakikki' sake toli. Eh! Apa? Mallaki ralinta. Alle kau limbangi rateang nakke limbangi raungangi kau mayu andi inakke lanurampeai kau tete irateang nakke japa raunganu ikau ntale nakke rawa congarai. Orena. Teaja. Alle kasipakku jari bulang, nanipareka jambatang, nutale-tale nakke punna nia' parallunu. Alle kalompo lalo je'ne' berang andi, nyampe lalo pake kayu najara-jara kucini' nakke tu balleanga kokonna. Alle kere mae nia' liku-liku ja'i buajanna naung sada nakke situdangang parisikku mae, parisikku ri kalengku kusare eroka lanibunoang, tena nanjari nakke nakku-nakkuna ri amma. Alle siapa nakunuboli andie? Oh, andie, raungana palungannu ka punna sampulo kana iriji tuangi. Alle anging le'ba' kupauang, bosi le'ba' kuajari dingi-dingingi ana'na tau loloa. Ngene mako. Alle ka baca memammi bacanu di nasare angko nene'nu nataba mantongko nakke baca kurung nagaleso. Anging le'ba' kupauang, anging bosi le'ba' kuajari, alle nyawana ri kasannangang tinrona. Alle katinro lalo mako naung andi nawa-nawa, isarennu inakke iya mempo pampurusuki piring topengku. Alle apa kana pangngarukang andie, natunggu areng kammana bangkeng rinri. Bangkeng rinri nawa-nawai cinnana, ka punna cinna la memang tongko la kabisikimi toling. Tena kulampa kujagai patenana. Bisi-bisi tetanggami. Pallaka teaki lampa bellai o andi, punna nakkemo ammempo dinging-dingingku. Dinging-dinginna nyawa kutuli kurangi, angngurangi, cemme mama, angngitu sipatalli. Punna kuboya le'ba' tenungai ri nakke. Pallaka tea jallingai ruja andi, nilebangang ballo allinnu rasa sallang. Ngapa punna nirasa Daeng Tola? Narasa sallang nanga nacallajaki kanci iya pasal pacallala iya ngalle pallatea iya mangino jadi pakkalimomorang. Ri tallui kalimomoro napinroja sulu. Allangaka nia' jaku tadeng andi tunggu areng ri ballana punnana itu. Punnana itu le'baka lasipangnganreang, le'baki sipangnganreang se're panne nirua, ammi'miki juku' basa lima, kappadai lima irawa. Cinna manruang-ruannu, cinna cini'ku ri kau, tenganamo nadengke-deng. Ikatte anjia ruta satte na cappa'na. Eh, nama ruta sakka. Mallaka punna lanupassaya galle'e, batanungai ri nakke pauang tonga. Pauang tonga kute are paki malo, kono malo martubangi natueki ma'amma. Mallaki bedeng sampeang bainenga.